Саи эрзянь литературасо Маризь Кемалень шкинемась, миненек ёвтни филологиянь наукань докторось, Мордовской государственной университетэнь финно-угрань литературатнень кафедрань профессорось Светлана Васильевна Шиянова. Раиса Степановнадо кортамонть ушодовлия вана мейстэ. Василий Иванович Демин профессорось аравты сонзэ Арзамасонь Олёнань ваксс. Келя, истямо жо мазый, назой, кеме обуця, эсь раськень вечкиця, культуранзо, келензэ, фольклоронзо, литературанзо ванстыця-вельмевтиця, лиякс меремс, тиринь раськенть тейтерезэ. Валтнэ корязон, видеть эрьва ёндо. Тенень кемевтить Раиса Степановнань тевензэ бажамонзо, обществань эрямосонть тарказо, эрзянь койтнень коряс эрямозо аштемазо, художествань валсо викшневксэнзэ. Виде кортамс седеяк. Раиса Степановнань творчествазо сюпалгавтызе неень шкань эрзянь литературанть эрьва кодамо темасо, жанрасо, мотивсэ, образсо, художествань мельскадовиця выразительной средствасо. А кодамо сонзэ келезэ, ванькс, мазый, гайгиця, аламо тейстэнек маштыть кортамо сёрмадомо истямо ванькс кельсэ. Косто саевсь истямо мазый келесь? Кевкстеманть лангсо ответэнть максы сонсь поэтессась. Нармунтне тиринь ёнкссто туемстэ кадызь монень гайгеморонь келест. Вана косто саевсь истямо мазый келесь. Раиса Степановнань поэзиясо явовить лирикань зярыя пувтат: пертьпелькстэ, тиринь мастордо, вечкемадо, философиянь кевкстемань кепедиця стихотвореният. Поэтессась а пижни тиринь масторонь вечкемадо, ёжомарямозо ёвтави, панжови сэтьме, седейс токиця валсо, конатне малавикст видькстамонтень. Колмо штатолт пазонтень кирвазтян, шумбракши ды сал шкинентень путан, инзей ведь чувтонь покш кечес каян, цяпор тикшень тансть кудован сувтан. Ве штатолось тиринь авань кисэ, омбоцесь эрзянь мастором кисэ. Раиса Степановнань лирикань героинязо од тейтерь, кона пии-палы домка ёжомарямосо. Шкань ютазь сон чалги аваксчинтень. Прок эрзянь одирьва, конась урни тейтерьксчидензэ, истя лирикань героиняськак ризны тарди. Састо-састо вайгелем таргаса, ды лужаня морынем рангстаса. Морось ризксэм тапардасы-сайсы, ды седейстэм валдосонзо айгсы. Зярыя пусмос совавтозь лирикань произведениянзо, поэманзо панжить поэтессанть философиянь домка арсеманзо.